Mejuah-juah man banta kerinana, isapa kami kam kerinana arah PJJ online enda alu sapaan sehat dan Tuhan terus memberkati kita. I bas berngi enda, i bas PJJ-nta si nibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, kita ngerana soal IT dengan tema Ujilah Lebe, Cikep si Mehuli. Kekelengen ni Dibata, i tengah-tengah kegeluhenta i bas jaman genduari enda, melala kal dingen mukah kal siakap dat informasi. Baik e informasi soal politik, soal ekonomi, soal perkembangan pinakit pandemi COVID-19, soal bangsa ras negaranta, seh ku bas doni enda pe. Dingen la ka ketadingen soal kiniteken. I bas buena informasi si dat kita e, mbue ka si erbahanca kita bingung. Si apai si benar, si apai si la benar. E maka i bas PJJ-nta berngi sendah, kita ngerana soal ujilah lebe, cikep si mehuli. Artina, di dalam kehidupan kita ini, berdasarkan firman Tuhan, 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 ndai mbabai kita gelah metenget. Metenget kita bas geluh enda. Dingen la ngadi keterjeng metenget, tapi harus pentar dan berhikmat. Dan bukan hanya itu, tetapi membiarkan Roh Kudus juga terus bekerja i bas kegeluhenta. Segelah kerina karunia-karunia Roh yang ada di dalam diri kita dan dalam jemaat e tetap terpelihara. E maka kekelengen ni Dibata berdasarken firman Tuhan i bas berngi enda ngajari kita si pemenana nina, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Uga kin maksudna ngambati? Kerna pendahin Kesah, adi bahasa Indonesiana, jangan padamkan roh, jangan anggap rendah nubuat-nubuat. Adina e si maksudkenna i jenda e me, ketika kita meremehkan, menolak karunia Roh si lit i bas dirinta, si lit bas perpulungen e, situhuna kita ngambati pendahin Kesah Si Badia. Situhuna kita memadamkan roh. Kekelengen ni Dibata, 1 Tesalonika e situhuna bercerita kerna perpulungen Tesalonika yang melakukan pertobatan ketika mereka mendengarkan firman Tuhan. Dan Rasul Paulus ngatakenca, segelah min kalak Tesalonika enda tetap berjaga-jaga, segelah reh pagi Kristus pedua kaliken tetap atan. E maka nina, "Jangan padamkan roh." Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Kekelengen ni Dibata, adi sinen genduari akapndu bas kesibukenta. Adi sinen akapndu genduari kerna keadaan-keadaan kegeluhenta. Uga kin iakapndu kerna pendahin Roh Kesah Si Badia e i bas kita? La kin lah akapndu maun-maun, enggo menam-menam, lanai bo sihirauken. Lanai bo sinen karunia Roh kai si lit i bas kita. Tetapi kita mendiamkan, tidak menghiraukan, dan ketika ada karunia Roh di dalam orang lain juga terkadang kita susah untuk bisa menerima dan mempercayainya. Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Yesus, kiranya itu tidak terjadi di dalam persekutuan-persekutuan kita. Tetapi biarlah kita tetap memelihara Roh Kudus yang ada dalam diri kita, sehingga Roh Kudus itu akan membuahi, memberikan buah-buah Roh di dalam kehidupan kita. Janah adi enggo lit e, mari sipakaiken. Sebab ketika kita memakaikan karunia-karunia Roh yang ada dalam diri kita, artinya kita la ngambati pendahin kesah ndai, tapi sibereken kesah e erdahin alu cara luar biasa melalui dirinta masing-masing. E maka kekelengen Dibata, hati-hati. Jangan ambati pendahin kesah i bas kita, erkiteken kita la nggit jeli ngenensa, megisa tentang karunia Roh dalam diri kita masing-masing, bage pe bas teman-temanta. Siterusken, sipeduaken nina, kai pe ujilah lebe jikep si mehuli. Kekelengen ni Dibata, i bas jaman Rasul Paulus pe, Rasul Paulus ngeteh bahwa labo hanya kalak Kristen ngenca si ngkelain dirina memiliki penglihatan atau ajaran-ajaran khusus dari Allah. Tapi lit ka ajaren-ajaren si deban si mengklaim dirina bahwa dia juga mengetahui akan ajaran-ajaran Allah dan penglihatan-penglihatan mereka. Rasul Paulus ngataken man perpulungen, ketika mereka mendengarkan ajaran-ajaran itu, bagaimana perpulungen e banci ngetehsa apai si benar? Cara ngujisa nina Rasul Paulus, baba pengajaren e ku bas pengajaren si enggo ibereken Rasul Paulus erkelang-kelangken suratna ku 1 Tesalonika. Artinya, melihat kebenaran itu berdasarkan surat yang dikirim oleh Rasul Paulus. Adi payo, berarti benar, adi la payo, berarti salah. I bas jaman genduari enda pe bage. Melala informasi, melala tentang keadaan-keadaan doni kiniteken pe, melala kal pengajaren-pengajaren si isebarken melalui teknologi informasi enda. Erbahanca momon kita enggo bingung. Siapai nge si payo, siapai nge lang? Kekelengen ni Dibata, erlajar kita bagi pesan Rasul Paulus ndai bahwa harus uji lebe. Adi soal kiniteken ia ngerana, uji lebe baba ku bas kebenaran firman Tuhan. Baba ke dalam kebenaran firman ini, sehingga kita mengetahui bahwa pengajaran yang diajarkan benar atau tidak. Ola minter sikataken, "Oh, payo nge bage ateta," uji lebe, baba lebe ku bas Kata Dibata. Adi payo, ini benar. Adi la payo, benterken. Bage ka pe nandangi berita-berita si deban. Berita-berita soal kesehatan, berita-berita soal politik, berita-berita soal perkembangan bangsa ras negara, berita-berita doni enda. Uga kita banci ngangkasa apai si benar, apai la benar. Sungkun kalak si berkompeten dalam hal itu. Segelah banci siangka apai si benar, apai si la benar, apai si payo, apai la payo. Artina kekelengen ni Dibata ngajari kita Segelah i tengah-tengah kegeluhenta enda, kita jelimet, kita metenget, dingen kita pentar. Segelah la kita terombang-ambingken oleh berita e, tapi kita tetap teguh dalam kebenaran Berita si Mberatken kita. Seterusna nina jenda, "Silahken kerina si jahat." Kekelengen ni Dibata, IT bisa memberikan informasi yang sangat berguna bagi kita. Tapi IT banci ka ipake guna si jahat. Arah informasi teknologi e banci kalak nangko. Banci kalak erbual, sebab kita la sidahen. Anak-anak banci erbual man orang tuana. Banci nipu. Banci ka arah je kita fitnah. Nembeh ateta jelma banci arah statusta si isahken pe ia banci. Tapi nina i jenda, "Silahken kerina si jahat." Artinya teknologi si lit genduari enda pakailah alu mehuli. Kita bisa mencari informasi untuk kebaikan alu kita si uji lebe, dingen la ka si sebarken berita-berita si la mehuli, berita-berita penipuan si erbahanca reh kulutna keadaan doni enda. Sebab nina ayat 23 ras 24 enda, alu kita ngelakoken hal enda ndai kerinana, erbahanca Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Artina kai? Dengan cara kita tidak memadamkan roh, la si ambati kesah e erdahin i bas dirinta, erdahin i bas perpulungen, dingen ketika ada pengajaran-pengajaran yang datang ke dalam jemaat, yang datang di dalam kehidupan kita, si uji lebe kebenarenna, e maka si payo maka si pakeken, si la payo si benterken, si silahken si jahat, si erbahanca malem ateta. Tendinta pe Dibata njagasa dingen la terjeng i je. Kehidupan kita di dalam berjemaat pe mehuli kerinana, sebab kita memelihara akan karunia-karunia Roh dan tetap membawa diri kita bersih di hadapan Tuhan. Amin.